Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
siklota po para king Horatio Imperata para king kapayapan. King lagyuning pan, anak at po ng Espiritu Santo. Amen. Amen. O Diyos, igpaming at yubanwa, kinuning kapayapan at katuliran. Papakumbaba kaming lalapit arapan mo, kaniting panawuning bisisubing kagutgutan, king bisasabyan politika, ning dayat malat, kaniting ke kamindakin, ning yato. Karing mga labas sa panahon, pepanatilyan mo ing kasalpantayanan ni Keka, anting meto nga bansa, ing kasalpantayanan ni Kinganaka at kayapan mulog, yang mengabos alang kasasagpulan ke kami, karing mikakarakal akalamidad, ape pasari ng ketubuan, antimurin karing sagpul agewaming tao ke kaba ng istorya mi anting bansa. Iligtas mi kami o Ginoo, iba't kumakatakot at dalumdum ng gyera. Pakirandaman mo na rin panigapumi, ngening daralong kami Keka. Pakaluluan mo kami o Ginoo, agwan mi po kami, iba't karim pwersaning dewakan, ami tatakik karokan karim pamuntok ng yato. Uling manwala kami, elataw ring kalaban tamo, nune espirit lang pamuntok, ilaring at yuking kayo pa yan, at ting talapanibala na ning karalumduman, amag-ari king yatong iti, ting espiritual akawal ning dewakan, king mabilog ayato. Ipanalangin mila rin pamuntok ming ipanibalan gawang masakit na desisyon para kim bansami. Ipagkatiwala mila ring kapanayan Keka, pati na ing paintungulan ni, layon maniga po, ing pamamatawad at pakalulumo, karing penantit, apauli rin takot at suspet kami, midungisan in panlalawe mi, at megindala ning eustong pamangampi, at pamikasama karing aliwang katutubo at lahi. Taintim kaming magparalambu Keka o Ginoo, kinggawan mo kaming kasangkapan ng kapayapan mo, nuno ka rin impami kasama, iatad mi impami kalugod, nuno ka rin impami panasakit, ing pamamawatawad, nuno ka rin impamagduda, ing kasalpantayanan, nuno ka rin ing kasiranlog, ing kapanayan, nuno ka rin ing karalanduman, ing sala, nuno ka rin ing kalungkutan, ing tula. Iti adwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristong anak mo, ang mabibiye ang pong mag-ari kambemo, king kameto nga ning banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Miguel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Francisco ning Assisi, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. San Fernando, Ipanalangin mo kami. ilagyuning pa po ning anak po ng Espiritu Santo. Amen. Amen.
kaya payabak po kekongan ing magmisa tamo po Reverendo Padre Elmer D. Magat. Gino, mesa kakalingwan itang kasunduan mi kami, ni eme kakalingwan kapilanman, balayan mong karela, dilibakan. Talakad ka, O Diyos, ipamingwa mo, ingkekang piyamanwan, ganakan mo, ingkulisak daring kasalang. King lagyuning iba, ang po ning anak, ang po ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antimorin. Manyawad tamong kapatawaran king Ginoo, kabang sisisyantala din kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang minaus kang Ezekiel, ban maging propeta mo, king kekang balayan. Ginoo pakalulu. Gino pakalulu. Ikang mamayad buwis king templo, agyamang uling anak na kaning Diyos. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang babyesi kanan king kekang balayan, inya sukat dakang purian. Ginoo pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa ng katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O mayupaya at kapilanman mabiye Diyos, ingkekang Espiritu, gewa na kaming anak mo, mit mong tiwalang mamaus ibpake ka. Paragulan me ing Espiritu mo karing puso mi, at idala mo kami king mi pangako ming mana. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Itiya ing kalimang banwa ning pangaugsen ning aring Joachim. Karin king Babylonia, bebe ning ilog ning Kebar. Dimdam keng migsalita ka na ako ing Ginoo, at penandaman ko ing upaya na. Linawe ko babo, at ikit ke ing bagyo amani batan bandang norte. Gugulis siya ing kildap ibat king metong amaragulabiga, at mininingning niya ing banwang makapatulog keya. Ketang dake anong nuing kildap gugulis, ating bage akikislap, amengari king tangsu. Busal na ning bagyo, atin kungikit balamu apat lang mabiyeng lelangan, akawangis ding tao. Dimdam ko ing ingeda pakpakda, kabang susulapola. Kalupa na ning biyong ning dayat malat, mengari kingingena ning maragul atapok, daring sablang sundalong pakasandata, antiking siwala na ning mayupayang Diyos. Tiklip dala ring pakpakda, inyang tinok ng nalang susulapo, dapot atin pamuring ingea manibatan king babo ning siklob, daring buntok da. Babo ning suklob bating balamo metong atronong megawa, king batong safiro, at kalupayang tao, ing makaluklok ka rin. Iting tao, balamo metong yang tangsong milalablab,
busal na ning api. Laganap ing maslag ng sala, at kasing dakal neng kule, ning meto nga pinanari. Iti ya ing sala, ama kasilo, apakilala king pangatyo ning Ginoo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Mitmuya ing banwa at ing yato king kekang ligaya. Mitmuya imbanwa at yato king kekang ligaya. Mitmuya puryanye ing Ginoo manibatken king banwa. Ikayong manoknangan king kakatas-katasan. Puryanye ikayong kayang sablang angel. Puryanye ikayong sabla ng sundales ng banwa. Mitmuya imbanwa at yato king kekang ligaya. Puryanye ikayong ari at sablang tao, prinsipe at sablang mamuntukan. Ikayong kayanakan a babayi at lalaki, matwa at pati na anak ang mga lati. Mitmuya imbanwa at yato king kekang ligaya. Bustan mo lang puryande ing lagyo ning Ginoo, uling ing lagyo na may gitya karing sablang lagyo. Ing kayang ligaya lalagpos king yato at king banwa. Mitmuya imbanwa at yato king kekang ligaya. Yaing menye si kanan king bansana, inya sablanang memalen karelayang puryan, ding memalen ning Israel at tutunang pakamalan. Alleluia. Mitmuya imbanwa at yato king kekang ligaya. Alleluia. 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 In Diyos, inaos na katamo, kapamila taning maya pabalita, imbalayan apigtagumpen na para kaya ning ginutamong Heso Kristo. Alleluia. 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 Ingino manatili kay kayo. At keka antimore. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Kanitang mitipon langan ding alagad king Galilea, sinabi ng Jesus karela. Inganak ning tao, malapit niyang manabu, king gamat ding taong makamate kayo. Dapat king katlong aldo, subliyang miye. Melong kutla ring alagad, inyang dimdam dayti. Kanitang mirasla, Kapernaum, di Jesus at ding alagad na, ding mangolektang buwis para king templo, linapit la kang Pedro, kitang da kayo. Mamaya diyang buwis king templo ing kekong maestro, agyang makanano nga nang mekibat Pedro, karas da kilub ning bale, bayo na ikwang migsalitang Pedro, kitnaning Jesus, nanong pamalak mo Simon, kenula tatanggap bayad o buwis ding ari keteking yato, karing memalen sa sakupanda o karing dayuan. Karing dayuan nga nang may kibat Pedro, nung makanyan nga nang Jesus, ding memalen sa sakupanda elasukat mamayad. Makanyan man, balang alang asabi ring taong den, munta ka king dagat-dagatan at mamadwas ka,
Kabud asa kami, ing mumunang diling akwa mo nga san, paslan me balungos at kilub, manakit kang metong akwal tang pilak, at sapat ning pamayad king buwis ko, ampon king buwis mo king templo, kuanan me at bayaran mo ing kekatang buwis. Ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po, Amo. Bilang Pilipino, atin tamong obligasyon king kekatamong bansa. Uling dinina nakatamong karapatan. Atin tamo mo namang obligasyon, rights and obligations. Metong kareng kekatang rights, metong kareng kekatang karapatan, yapining mamilitang leader. Next year, May, exercise tayo ing metong kareng kekatang rights. Eleksyon, mamili tamo kapamilatanan ning pamagboto, mamili tamong leader. Metong mo naman kareng kekatang obligasyon, yapin ing mamayad buwis. Agyang kamagobra, agyang senior citizen na ka, agyang pakanan danakamu ring anak mo o apu, mamayad ka pa mo ring buwis, mamayad ka pa mo ring tax. Lawen nyo po deng resibo yu, istong ating kong seli king tindahan, agyang kendiya mo, nung may grocery ka, nung may ngarga kang gasolina, lawen may tang resibo mo, atin niya pong tax. Mamayad tamongan tax. Pero, anting Pilipino ito. Pero antimong Kristiyano, atin tamo mo namang karapatan at obligasyon keng kekatang pisamban. We also have rights and obligations when it comes to our faith, when it comes to the church. Balutala kaya rin. Lalo na rin ang kekatang obligasyon. O yan po akakitseng pisambanta mo sa pakyang bakal-bakal. Nano kaya ing yayaws ng obligasyon tamo niyan? Uling atintang obligasyon king pisamban. Gagawan tamo kaya ito. Jesus ang timong Hudyo, may mayadyang buwis, uling balo na, obligasyon na ito. Pero antimong talasalpan tayo, may mayadya namang buwis king templo, uling balo na, atin niya namang obligasyon king balening Diyos. Itang mo kaya, balutala kaya ring obligasyon tamo, king bansa at king pisamban. Talakad tamo po para karing kekatamong kayadwanan, ing kekatang pakibat, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para King Santa Iglesia, maging modelo ya sa King makakristyanong pamanupad, King panyulong ning bansa, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para King kekatang gobyerno, makatatag ya sanang makatuliran,
Aparalan anong no, ing balang memalen, mamayad yang buwis, agpangking kayang penakitan, kagiwan at kabilyan, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo in panalangin ni. Para karing memiraya at mamiraya, paking pamamayada karing karapatan abuwis, at talus da sana ing pamirait nandala naman ding kapatad da king kasaupan at dapat miras karing kapamilatan ding pamamayad abuwis, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo in panalangin ni. Para ke katangan, maging lalo ta sanang mika kamalayan, kingalanang patanat pangaatyo kambetamo ning Diyos, at makitambayan ta keya king pamitatag ning metong amas masampat ayatong atok tamo, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo in panalangin ni. Ngeni aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo in panalangin ni. Oy paming atsubanwa, lelangan me ing tao anting metong nga mabibye king lipunan, ban asopan miyo ing metong at metong. Sopan mo king makitambayan king kekeng gobyerno, king panyulong niting kekeng bansa, metong nga bansang maunlad, panatag at payapa. Itiadwan mi, king lagyo ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adaraon mi keka, tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tao ban para ke kami, magawang tinape ning biye. Mipuri in Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak kaibat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri in Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na sa aning Ginoo tindaong karinggamat mo. Ikapuri at kaligay ning kayang dagyo, king kaya katamong isaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O mayupayang Diyos, panibatanda ring regalong daralami, tanggapan me iting ayin ning kekang Santa Iglesia, at gawan meng sakramento ning kekaming kaligtasan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo, At keka ang timore. iyat nayula ding pusuyo, Pakayat na no, King
Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamong. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Kaya binayo mo ing sablang bagi, at dininan mo kengang dake king kayang kaganapan. Bista man Diyosya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilataning daya ng mibubuking krus, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya baboning sablang lelangan, at meging pagmulani ning biye alanganga, karing sablang susuyo kayo. Inya kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming kakanta. Banal, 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 Banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya, mit muyeng banwa, ating labuat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, duwan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo, duwan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, duwan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo, duwan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune, binyene karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yo ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binyenay ti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yo ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan biya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami yang
pasyag ang gana, king datang ka, king kang ligaya. Inyang eni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi kay ting tinapen ning biye ating kalis ning kaligtasan, at layan ming pasalamatan kayong pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, bansong muyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilo gayato. Miganap ya sana king lugod kambe ng Francisco ake kaming Papa di Florentino amag masusi king kayang anibersaryo ning pangobispo kaya benang pasyano ing kay kaming arsobispo emerito ding kay kaming pari apong Noli, apong Mac, apong Jasper, apong JP, at ding sablang sasaup at susuyo king kay kaming parokya. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mi at ding sablang mayang nabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang. Ban kaya benang Maria ing Birhenin duning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ibang mayupayang tutukagum ng Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alanganga. Pribileho yung binyena kay katamo ning Diyos, ing ausan tayang iba, inya nga tamong masikanlog manalangin. Ibami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lub mo, kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kay kami, king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kay kami ring salami keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mangay mo kay paisawul king tukso. Nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu. Parati king mikabos king kasalanan. At miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian ating kayupayan, ating digaya, manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan ding kay kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia. Pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatiling parati kay kayungan. At keka antimorin. Pakit tamo ing may kakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami.
Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiyam mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapalad tamong mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, At kumatampang matampang tanggap tanggap keka, dapat ikas may mano ngaman. mo, kumayat na. Ing laman ko, ya ing tinape ay biyeku, banyeya ing yato, nga naning Ginoo. Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananunasan ng iting Eukaristiyang pigkalob mo kay kami, idala na keking kaligtasan, at papanatilya na kaming tapat king sala ning kekang katutuan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kay kayo. At keka ang timor,
Ito kuya ring buntok yu para king masusing bendisyon. Ginoo, Diyos amayupaya, bendisyonan ming balang metong ke kamingeni, abalo mila sana, lalo na rin ke kaming obligasyon, king ke kaming gobyerno ang timong Pilipino, at king ke kaming pisamban at parokya ang timong Kristiyano. Bendisyonan mula ring mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exams, at ding masakit ming kapatad, ayatsu, karing ospital at pibale-bale, bendisyonan mula mo naman. Itinganaduan miking kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ingib pa at inganak at ing Espiritu Santo. Ing misa mayarine umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.